hamjatno tangkapa phungo block khalia phungo samung tongmo bagui ke sarego kisa block khaika munai bikini bayango binbo tamnai phunai tongo ke angyang kisa han tongo gaba tak sarego kisa block khaika tangkapa block rok bo khaise baloka regular bo block dai mei angi tong habla ke tei bisi gere mane nok ni samung rok paikha ang regular update mane regular video danai hingke tabuk kisa leri tongnai tangkapa take sarik jora kisa thandra ba block khai tongkha yang mase guri ne ko kheto se hakrak mabo majagno manai bikini bete titi khai tongkha take sariko tai sini horo tini program bo tongo khumulungo hingka ke tini no last bo mela program bo sini tongo taro kasung sariko mane horo thanai kolok bo khayako je phungo kisa kol khaika ke program thanani hini sakaba dacha sariko kol khai tamani tabuk to kol khai ko tisa horongi kol khainai saimung pore tini khumlungo thanai thangene tini last mela bulaka tini program khainai bahir janungno saimya ko 3 din mela ba kemia sindolung no program khaimani kisa nai pheka ge borok to mote bangan oke tini last ba te bangane saimya kata bahjanungno thanga ke sarik jora maba abo tongtho buta panthoro mane nokorok phai tongo thanda ketai tok rok ni khorang rok khanawa ko yang ke bebong bolong mose bolong lawar bagan ke yango am henta ke yang ke nok tongo ta yang nok tongo ke uko yang nok tongo panthor jora jotono nokhola jongmang no yang rok borok tongo asuk tongbo jotono thanda ngi tongbola nge nok mangle busuk tongno ba je dibor himse satung rok ke nokhola ya nok phen tola tongka sari ke te nokri tongla be ta agin hai tok ro basu phungmo khorang khana dia khasing je kisa khana mane tok rong khorang khana ga sari ro tok rong khorang khana ga ska ram no mane bakhate ha sarang ta tabu khasing je kisa tok khorang khana mane khana le ayang sere ro gulam thanglai ha guru ayang sere ro gulam thang no am to saimila ta ka ban camera asuk clearing ya bula tangke wasa kalani nos tong bula abon bagi ke abon camera kisa disturb ni tong ta tapi no next mane te ko ekdin pore ke ko phone ko talanai apro camera kisa ka hamnai mana sinai ta pa mai ka hamang tong hale mai butheriya khota panthor sarik jora ba thanda kana basi sipai dong ha panthor ka hama mai buthai thake tem nai thogana heda thangi tong ha ba ke sungtabung noko thangi tong kha noko thangmon pore noko thang pore titu ke musi reading nai ang noko sinai ta taka pasini gari phai tong hata lamo ke aro phai ke dolab kisa tagar dola mala nya pinai phai sinai ta ge asno program thangi mala sine goodbye di kaham kasung tere net sajona ja Patir siri kamar mara puja barana otong kau tale puja barana sindo oro saplai katal kaimani borok saramlai tongo yang lain kolokma yang opora nokthu enggak oro bokes amuke to sini noksa yang oke orang kaijata